agase avek seki mo pe trouve la dernieman la. Mo ena de zafer ki mo anvi explik zot personelman. Mo vinn lor premie problem. Premie problem, mo'nn trouv enn group inn al zwe dan Rodrig. E lerla, mo'nn trouv enn lager inn deroule ki pa posib. E sa lager la, se enn lager banal. Ou kone kifer? Zis akoz sa nana pe challenge lot la la. Korek? Lot la la pe challenge sa nana. Sa, tel dimoun pe vini pe dir sa nana pli bon ki twa, twa to pa pli bon ki li, oubien lot la la pe vinn dir li, li pli bon, twa to pa pli bon, lot la la ki pli bon, sa nana la pa bon. Enn espes lager dan vid, vid, vid. Alright? E tousala la, kan mo get sa, mo tris. Kan mo get sa lager ki'nn deroule lor Rodrig la, ziska ti kapav perdi lavi. Me lamizik se pa sa, bann frer, bann ser, lamizik se pa sa, met serye. Dir zot ki lamizik, li pa fonksionn dan sa manier la, korek? Aster lot problem ki mo fek trouve la, gagn de zour, trwa zour. E se malprop, se malsin, mo pa per pou dir li. Mo'nn trouv enn zenes pe fer tis lor enn lakrwa, man. Ki ou pe fer? Ki sa mesaz la, sa? Ki sa mesaz ou pe rod fer pase la, la? Ou pou dir mwa sa ki lamod la, ou pou dir mwa nou, nou vie, nou, pa nou lepok sa, lerla fer tis lor enn lakrwa. Me ki sa mesaz ou pe anvi fer pase la, mo ti anvi konn sa. Ki sa mesaz la, sa? Pa fasil, man. Pa serye, li pa korek, li pa sin. Li pa sin.